الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ثم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала беркате долда вай вӀашагӀкхетар, Ӏамал-Ӏибадат Дала къоабал долда. Тахан даь-наьна хьакъ яхар чӀоагӀа лакха оттадаьд бусалба дино. Цар лерхӀам бар, царца дика хилар, царга хьажар, цар хьашт кхоачашдар яхаш дола хӀама чӀоагӀа лакха боарам болаш латт бусалба динагахь. Дуккха аяташ дехкад цу хьакъехьа лакхвенна волча Дала йоах: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Хьа Дала кхел яьй хьона, йоах, хьукам даь, кхел яь, Ӏадлад хьона Дала, шийна мара Ӏибадат ма долда аьнна. Цудухьа АллахӀа мара лоалал деш дац вай, цунна мара Ӏибадат деш дац вай, Ӏибадатах цхьаккха дакъа из АллахӀ воацачунга хьовзадеш дац вай, е АллахӀа гарга даха дола малейкага а, е Дала вайта вола элчанга а, е цхьаккха а сагага а, Даьла халкъанга Ӏибадат хьовзадеш дац вай, АллахӀ воацачунга. ХӀана аьлча, وقضى ربك, хьа Дала кхел яьй, ألا تعبدوا إلا إياه, шийна мара Ӏибадат ма долда аьнна. ТӀаккха цунах Ӏоттаеха Дала фу йоах хьажал: وبالوالدين إحسانا. Даьца-наьнаца дика хила аьнна кхел яьй Дала, йоах. ТӀаккха из даьца-наьнаца дика хилар яхар Къуръан чу Дала дуккха аяташкахь белгалдаьккха да из. Муслим, Бухарис дийцача цар жайнашкахь, في الصحيحين оалаш долча жайнашкахь, عن أبي بكرة дийца хьадис да, قال, пайхамаро аьлар, عليه الصلاة والسلام: ألا أنبئكم بأكبر الكبائر, аьлар, йоах. Доккхагӏа долча къиношта юкъера тӀех доккхагӏа дола къинош дӀадувца аз шоана, аьнна, аьлар цо. قالوا, асхьабаша аьлар: بلى يا رسول الله, хӀай Даьла элча, дувца тхона, аьнна, аьлар цар. قال, пайхамаро аьлар, عليه الصلاة والسلام: الإشراك بالله, Даьлаца ширк дар да хьона, аьнна, аьлар цо, эггара доккхагӏа дола къа. وعقوق الوالدين, тӀаккха цох дӀахетта, аьлар пайхамаро, даьца-наьнаца во хилар да хьона, царца къиза хилар да хьона, цар хьакъ дӀа ца далар да хьона, аьнна. ترى خطورة عقوق الوالدين بعد خطورة الشرك. ТӀаккха вайна бӀаргагу-кх даьца-наьнаца во хиларах долаш бола, сага хьабоалаш бола кхерам, цунах долаш дола хатар, Даьлаца керастал дар дӀадаьнначул тӀехьагӀа цу юххе оттадаьд Дала. Пайхамаро оттадаьд, عليه الصلاة والسلام. Иштта Ибн Ӏаббаса, رضي الله عنهما, аьнна дешаш да. Ибн Ӏаббас яхар, Ӏаббаса воӀ Ӏабдуллахь яхаш хиннав, пайхамара, Даьла салам хилда цунна, даьца Ӏоваь даь-веший воӀ ва из, ترجمان القرآن, Къуръан цун таржам деш вола ва аьнна белгалваь саг ва из, Къуръан тафсир даь. Тафсиру Ибн Ӏаббас яхаш тафсир да цун цо даь. Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, шийна дуӀа даь саг ва: اللهم فقهه في الدين وعلمه التأويل. Везан Даьла, динагахь кхетам лелахь цунна, Къуръанах маӀан даккхар Ӏомаделахь цунна, аьнна, пайхамаро шийна дуӀа даь саг ва Ибн Ӏаббас. Цо аьннад хӀанз аяташ белгалдеш метте: ثلاث آيات نزلت مقرونة بثلاث لا تقبل واحدة بدون قرينتها. Кхо аят да, аьннад цо, Къуръан чу десса. Кхо хӀама кхаь хӀамах хетта долаш дессад уж аяташ. Шоайх хьахеттар шоашца а доацаш, шоллагӀдар Дала къоабалдергдоацаш, аьнна, уж кхо аят белгалдаьд цо. Царех цаӀ лакхвенна волча Дала йоах: أطيعوا الله وأطيعوا الرسول. Далла мутӀахьа хила, Даьла элчанна мутӀахьа хила, йоах. ТӀаккха Далла мутӀахьа хинна волаш вола саг, цун Далла мутӀахьа хилар къоабалдергдац, из Даьла элчанна мутӀахьа веце. ХӀана аьлча, из Даьла элча цу Дала хьавайта ва, дин дӀакхайкаде. Цхьаькха аятагахь йоах, аьнна, аьннад Ибн Ӏаббаса: أقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. Ламаз оттаде, закат дӀале, йоах Дала. Ламаз оттадар Дала къоабалдергма дац, закат дӀалуш деце, аьнна, аьннад цо. КхоалагӀа аятагахь: أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. Са а хам белахь, аз хьайна даьча дикашта сона шукр делахь, хоастам белахь, хам белахь, хьай даьна-наьна а хам белахь, йоах Дала цу аятагахь. АллахӀа хам бар, шийна хам бар Даьла къоабалдергдолаш вац, аьннад Ибн Ӏаббаса, ший даь-наьна хам беш саг веце. Иззал чӀоагӀа оттадаьд даь-наьна хьакъ бусалба дино. إن العقوق سبب من أسباب الطرد من رحمة الله تعالى والحرمان من الجنة. Даьца-наьнаца во хилар яхар саг Даьла къахетамах гаьна ваккхара бахьанашта юкъера бахьан да хьона из. Цу сага ялсмале хьарам яр бахьанашта юкъера бахьан да хьона даьца-наьнаца во хилар. مهما تقدم فلا فائدة. Ӏа моллагӀа хӀама хьалхадаьккха дале а, моллагӀа дика хӀама Ӏа хьадаь дале а, Ӏа пайда эцаргбац хьона, йоах, хьо даьца-наьнаца дика веце. ХӀана аьлча, لأن الله لا يقبل منك صرفا ولا عدلا يوم القيامة. Укх дунен чу Ӏа мел суннат ламазаш даь дале а, Ӏа мел парз ламаз даь дале а, укх дунен чу Ӏа даь долаш дола парз Ӏамал, суннат Ӏамал кхоана къематдийнахьа Дала хьа къоабалъергьяц хьона, йоах, хьай даьца-наьнаца дика волаш хьо веце. روى الطبراني في معجمه, ший МуӀжам яхача жайна чу дийцад, بسند حسن йолча иснадаца, من حديث أبي أمامة, Даьла раьза хилва цунна, асхьабех саг ва, цун хьадисах дийцад цо, أنه قال, пайхамаро аьлар аьнна, صلى الله عليه وسلم, Абу Умаматас аьннад: ثلاثة لا يقبل الله منهم صرفا ولا عدلا. Кхо саг ва шоана, аьннад пайхамаро, кхаь тайпара нах ба шоана яхилга да из, шоашкара Дала парз къоабалдергдоацаш, суннат къоабалдергдоацаш. Уж малаш ба аьлча, عاق, ший даьца-наьнаца во волаш вола саг ва, ومنان, ше дӀаденна долаш долча хӀаман тӀехбеттамаш беш вола саг ва, моллагӀа заман чухь ше цхьан сага цхьа дика хӀама дича, цхьа дика болх бича, юха цунна цхьа тӀехтоха дезаш бахьан эттача, тӀехтоха дезаш бахьан аьлча а, цунна гарга, цунга хаьттача, цу сага юха халахетар де аьнна, из хӀама юха ше даь долаш дола дика диц ца долийташ, юха тӀехдетташ вола саг ва. ومكذب بالقدر, Даьла къадар, Даьла кхел харцъеш вола саг ва. Уж кхо саг, царгара суннат а, парз а Ӏамал къоабалъергьяц, аьннад пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. روى البزار, имам Баззара дийцад, في مسنده, ший Муснад яхача жайна чу, بسند حسن йолаш йолча иснадаца, من حديث عبد الله بن عمر, Ӏумара воӀ Ӏабдуллахьа хьадисах, أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, пайхамаро аьлар аьнна: ثلاثة لا ينظر الله إليهم يوم القيامة. Кхо саг ва, аьннад Даьла Элчано, кхоана къематдийнахьа АллахӀ Даьла ший къахетамца шоашта бӀарахьожаргвоацаш. Кхо саг ва, аьннад. Уж малаш ба? العاق لوالديه, ший даьца-наьнаца во волаш вола саг ва, къиза волаш вола саг царца. والمرأة المترجلة, маӀача наха тарлуш йола кхалсаг а, тӀадувхаш болча гӀирсагахьа тарлой, дӀадеш долча къамаьлагахьа тарлой, моллагӀа оамалашкахьа тарлой, маӀа сага таръяла гӀерташ йола, тарлуш йола кхалсаг а, والديوث, дайюс ва. Дайюс яхар ший ахӀлан юкъе, ший цӀен юкъе ийрча хӀама, моллагӀа долаш дола фуннагӀа хӀама хилча а бе башха доацаш, из дӀадаккха ца хьожаш, цунах ӀацӀенвала ца хьожаш, моллагӀа долаш дола ийрча хӀама ший цӀагӀа могадеш вола саг ва из дайюс яхар, хӀаман бала боацаш вола саг. Уж кхо саг, аьнна, аьннад пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, кхоана къематдийнахьа АллахӀ Даьла ший къахетамца бӀарахьожаргвац царна. روى أحمد بسند صحيح йолча иснадаца имам Ахьмада дийцад, من حديث عائشة хьадисах, أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, пайхамаро аьлар аьнна: دخلت الجنة, ялсмале дӀачувахар со. Ше сигала ваьккха ха я цо ювцар. فسمعت فيها قراءة, цу чухь къираат дешаш, Къуръан дешаш хезар сона. قلت, аьлар аз, من هذا, малув ер дешаш вар, аьнна, аьлар аз. قالوا, жоп делар шийна малейкаша: حارثة ابن النعمان, НуӀмана воӀ Хьарисат ва из, аьнна. قال, пайхамаро аьлар тӀаккха, عليه الصلاة والسلام: كذاكم البر، كذاكم البر, из да-кх шоана даьца-наьнаца дика хилар. Из да-кх шоана даьца-наьнаца дика хилар, аьнна, шозза аьлар цо. ТӀаккха белгалдаьд из Хьарисат, كان حارثة أبر الناس بأمه, масса болаш болча наха юкъера ший наьнаца чӀоагӀа дика волаш, наьна дог хьастар чӀоагӀа долаш, наьнаца дика волаш саг вар из, аьнна. ТӀаккха ялсмале чухь цо къираат дешаш шийна хьахазар, из маӀан даьккхад пайхамаро, из цу наьнаца дика хилар да из, аьнна, عليه الصلاة والسلام. روى أبو داود, имам Ахьмада, من حديث أبي بكرة яхачун хьадисах дийцад, قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамаро аьлар аьнна: ما من ذنب أجدر أن يعجل الله تعالى لصاحبه العقوبة في الدنيا مع ما يدخر له في الآخرة مثل البغي وقطيعة الرحم. Цхьаккха къа ма дац, аьннад Даьла Элчано, Дала Ӏазап сихде тоам болаш, укх дунен чухь Ӏазап сихде тоам болаш, кхоана къематдийнахьа кийчдаьча Ӏазапаца цхьана. Кхоана къематдийнахьа лургда аьнна дӀадилла дола Ӏазап дий, из дӀадилла долаш, цул совнагӀа хьалхадаьккха сихдаь, укх дунен чухь а Дала Ӏазап дӀадала тоам болаш цхьа къа ма дац. مثل البغي, зулам дари, وقطيعة الرحم, гаргало хоадари, цу шин къинал сихагӀа Дала Ӏазап луш, Ӏазап дала тоам болаш къа ма дац, аьннад пайхамаро. ТӀаккха гаргало хоадарашта юкъера эггара йоккхагӀа йола гаргало даьца-наьнацара яр ма йий, тӀаккха дӀахо бараш الأقرب فالأقرب цу юкъе боагӀаш ба. والنبي صلى الله عليه وسلم قدم بر الوالدين على الجهاد في سبيل الله. Даьла Элчано, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, даьца-наьнаца дика хилар Даьла наькъа тӀа гӀазот дарал хьалхадаьккхад. Цул хьалхадаьккхад цо пайхамара. روى الإمام البخاري, имам Бухарис, ومسلم في صحيحيهما, шоай жайна чу дийцад, من حديث عبد الله بن مسعود, хьадисах, Даьла раьза хилва цунна, قال, Ӏабдуллахь ибн МасӀуда аьлар йоах: قلت, аьлар аз, يا رسول الله, ва Даьла Элча, аьнна, أي العمل أحب إلى الله تعالى؟ Лакхе волча АллахӀа эггара дукхагӀа езаш йола Ӏамал малагӀа я, аьнна. Хаьттар аз йоах пайхамарга, عليه الصلاة والسلام. قال, пайхамара аьлар: الصلاة على وقتها, ший хана тӀа деш дола ламаз да-кх, аьнна. ХӀа, аьнна, ха хьаотташехь хьадеш дола ламаз дий хьалхарча хана чу. Эггара езагӀа йола Ӏамал из я, аьлар йоах. قال: ثم أي, тӀаккха малагӀа я, аьнна, хаьттар аз. قال, цо аьлар: ثم بر الوالدين, цул тӀехьагӀа даьца-наьнаца дика хилар да хьона, аьлар йоах. قال: ثم أي, тӀаккха малагӀа я, аьнна, аз аьлча, قال: الجهاد في سبيل الله تعالى, лакхе волча Даьла наькъа тӀа гӀазот дар да хьона, аьлар йоах. Цу Даьла наькъа тӀа гӀазот дар, из гӀазот парз долча хана мел доацача хана. Парз долча хана-м маӀа вар, кхал вар, зӀамига вар, воккха вар гӀазота аравала везаш хьалаш да. Суннат долаш дола гӀазоти, фарз кифаят долаш дола гӀазоти, цу гӀазотал дезагӀа хиларгахьа хьалхадаьккхад-кх Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام, даьца-наьнаца дика хилар. وثبت في الصحيحين, Муслим, Бухарис дийцача хьадисагахь сацад, من حديث عبد الله بن عمرو, Ӏамр воӀа Ӏабдуллахь хьадисах, قال: أقبل رجل, цхьа къонах хьатӀавера йоах, إلى نبي الله صلى الله عليه وسلم, Даьла пайхамар волча. فقال, аьлар цо: أبايعك على الهجرة والجهاد، أبتغي الأجر من الله. ХӀай Даьла Элча, хьоца мах бе воалл со. ХӀижрат дергда аьнна а, гӀазот дергда аьнна а мах бе воалл со хьоца. Кулгах кулг теха, хьона чӀоагӀо яла воалл со, мах бе воалл со. Дин бахьан долаш цхьан мехкара кхыча мехка хӀижрат даь дӀагӀоргва со, дин бахьан долаш Даьла наькъа тӀа гӀазот латаргва со, тӀом бергба аз, аьнна. БайӀат де воалл со, аьнна, цо аьлча, из деррига ду аз, аьнна, аьлар цо, тӀаккха Даьлагара маьл лохаш. ЦӀена Даьла духьа ду аз, аьнна. Цига пайхамара фу оал хьажал цунга, عليه الصلاة والسلام. فقال: هل من والديك أحد حي؟ Хьа даьх-наьнах цхьаккха дийна вий хьа, аьнна, аьлар йоах пайхамара. Хьа да, нана, цу шиннех цхьаккха дийна дий, аьнна, аьлар цо. فقال الرجل, къонахчо аьлар: نعم، بل كلاهما, да дера, аьлар цо, шаккхе дийна да уж, аьнна. فقال له صلى الله عليه وسلم, пайхамара аьлар цунга тӀаккха: فتبتغي الأجر من الله, тӀаккха Даьлагара йоал лохаш вий хьо? Даьлагара йоал лохаш, маьл лохаш лелаш вий хьо? قال: نعم, ва со, аьлар цо. قال, пайхамара аьлар, عليه الصلاة والسلام: ارجع إلى والديك, вале хьай да-нана долча юхагӀо. فأحسن صحبتهما, цу шинне царна хоза сухьбатал леладе. Царна даа кховдаде, мала кховдаде, тӀадувха кховдаде, царга хоза дош ала, цар дог хьаста, царна фу эш хьажа, цар хьашт кхоачашде, дика хила царца. Из гӀазотал дезагӀа да хьона, аьнна, аьннад цунга пайхамара, عليه الصلاة والسلام. ХӀана аьлча, даьца-наьнаца дика хилар, царна хьашт кхоачашде латтар, из ма дий гӀазотах цхьа дакъа ма дий из. ТӀаккха из гӀазот да, из гӀазот да, пайхамара, عليه الصلاة والسلام, тӀом беш деча гӀазотал дезагӀа лаьрхӀад. ТӀаккха хаттар этташ да-нана денна волаш вола саг, е шаккхе денна вале, е царех цаӀ денна дале, уж байначул тӀехьагӀа царна де дика дий саго аьлча, царна деш дола дика уж байначул тӀехьагӀа дӀахадий аьлча, хадац, аьннад пайхамара, عليه الصلاة والسلام. Байначул тӀехьагӀа дика де деза царна, аьннад. Байначул тӀехьагӀа дергдолаш дола дика да الصلاة عليهما, цу шиннена тӀехьа. Эггара хьалха дакъа ламаз дар, цул тӀехьагӀа царна Даьлагара гешт дар дехаш, дуӀа дар, къахетам бехар моллагӀа заман чухь. الاستغفار لهما, цу шиннена, цу даьний-нанний Даьлагара гешт дар дехар. وإنفاذ عهدهما من بعدهما, цу шинне яь латташ йола чӀоагӀо уж шиъ дӀадаьнначул тӀехьагӀа чакхъяккхар. وصلة الرحم, гаргало хоттар, التي لا توصل إلا بهما, цу шинне царна мара ца хотталуш йола гаргало хоттар. وإكرام صديقهما, цу шинне новкъостий, цар доттагӀий, цар дийна болча хана гӀулакх леладаь нах бий, царца гаргало хоттар, царца гӀулакх леладар, царца лерхӀам лелабар, из уж дӀабаьнначул тӀехьагӀа царна дергдолаш дола дика да, аьнна, аьннад пайхамара, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха цу даьца-наьнаца дика хиларгахьа доккха вайна масал долаш, имам Бухаречо, Муслимо шоай сахьихь жайна чу дийца, Абу ХӀурайрата цӀерагӀа дийца хьадис да из. Сахьибу Журайж аьнна оалаш цхьа саг хиннав, из доккха къамаьл да пайхамара даь, عليه الصلاة والسلام. Цун маӀанца Ӏоаьлча, зӀамига болча хана, агача болча хана, йистхинна волаш бола нах хьоабаьб цу хьадисагахь. Уж хьоабаьча метте صاحب جريج яхар хьоаваьв. ТӀаккха из Журайж яхаш цӀи йолаш саг хиннав из, захид волаш, Ӏабид волаш, аттакъий волаш, аннакъий волаш вар из, йоах Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. Дуне дита волаш, цӀена Даьла лай волаш, Далла Ӏибадат деш волаш, Далла гӀулакх дар мара кхы хӀама доацаш, дунен совленна хӀамаш дита, цӀена саг, дог цӀена долаш, Даьлах кхерар долаш саг вар из, йоах. ТӀаккха даиман суннат ламаз деш оамал хиннай цун, хьалла наха ше бӀаргагургвоацаш дӀаарахьа ваьнна, аренашкахь шийна цхьа шалаш мо, цхьа цӀа мо хӀама йийгӀа, цхьа иштта айеннача метте. Цу чу Далла Ӏибадат деш, цхьа халбат ваха саг санна, юстара ваьнна саг санна, Далла Ӏибадат дар мара кхы гӀулакх доацаш саг хиннав из. ТӀаккха цхьан дийнахьа цун нана яхар, йоах, из волча, цу Журайжа нана. «Ва Журайж», аьнна, кхайкар из, из кхайкача хана Журайж ламаз деш латтар, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха уйла йир цо, аьннад: «يا رب صلاتي وأمي». Со ламаз чухь ма латтий, Везан Даьла. Хьона духьал этта ма латтий со. Ламаз яхар боккха болх ма бий. Хьакхайкаш яр са нана а я, хӀанз фу дергда аз, аьнна, уйла йир цо, йоах. ТӀаккха сай ламазгахь дӀалаттаргва-кх со, аьнна, нанна жоп ца а луш, ламаз доха ца деш, ламазгахь дӀалаьттар из, нана дӀаяхар, йоах, тӀаккха. ШоллагӀча дийнахьа юха ер из, аьннад Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. Иштта «Ва Журайж», аьнна, кхайкар из, кхайкача, тхьовра хьалха санна, ламаз чухь ма латтий со, хьакхайкаш яр нана а я, фу дича бакъахьа да, аьнна, цо уйла йича, ламаз дӀадергда-кх аз, аьнна, ламаз доха ца деш, нанна жоп ца луш Ӏийр из, дӀаяхар из, йоах, нана тӀаккха. КхоалагӀча дийнахьа юха ер из, йоах. «Ва Журайж», аьнна, кхайкар из, ер ламаз чухь латтар. ТӀаккха цунна жоп ца луш ламаз дӀадир цо, тӀаккха нана эгӀазъяхар, аьнна, аьннад Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. «اللهم لا تمته حتى ينظر في وجوه المومسات», аьнна, дуӀа даьд цун нанас. «ХӀай Везан Даьла, — аьлар цо, йоах, — я са воӀ дӀа ма кхолхавелахь ер. Зина деш болаш бола кхалнах бий, цар юхьмарашта бӀарахьаште мара дӀа ма кхолхавелахь ер». То есть маӀан фуд цох ловш дар? Цу белхаца зелахь ер яхилга да из. Цу харцо онна тӀакхолларца, цу зина деш бола кхалнах бий, цу белхаца зелахь ер, аьнна, дуӀа даьд цо, нана чӀоагӀа эгӀазъяха хиннай цун. Кхозза ше хьаеча цо жоп ца делча. ТӀаккха ламаза латтача хана бакъо йий, нана хьакхайкача ламаз дохаде а, цунна жоп дала а. ДӀа а ваха, цун хьашт кхоачашде, юха хьа а вена, ше хинначара дӀахо ший ламаз дӀаде. Цунна жоп луш из тӀера ваьлча ламаз дохий, дохаций, яхаш дола хаттараш а дийцад. Парз ламазгахь хьо латташ вале, дохаде бакъо яц, суннат ламазгахь латташ вале, нана хьакхайкаш яле, хьайга из чӀоагӀа хьашт йолга хьо ховш вале, дӀа а ваха, цун хьашт кхоачашде, из ламаз дохаде бакъо я, аьнна, иштта белгалдаьд. ТӀаккха цо дуӀа дича, Бану Исраилаш яхаш бола нах бий, Исраил къонгаш, Бану Исраил жугтий ба-кх уж. Царна дагавехар, йоах, из Журайж тӀаккха. Цо деш дола Ӏибадат а, из мел цӀена саг ва а, из Далла мутӀахьа хилар, из дагадехар царна, йоах. Берригаш хьа мел боагӀаш бола укх дунен тӀа тийшаболх массайолча замашкахь жугташкара хьабоагӀаш ма хиннабий. ТӀаккха цар цун тийшаболх бе аьнна дагадехар царна. Нанас даь дуӀа ма дий, болх хьабеш вар Дала жоп даларца. ТӀаккха цхьа кхалсаг яр, йоах, чӀоагӀа сибата хоза а йолаш, ший хоза яларца, кечъяларца нах питна йилбеш, нах Ӏехабеш, цунца нах питна йилхулаш, сибат а хоза долаш кхалсаг хиннай из. Цу кхалсаго аьлар царга, йоах, царна из дагавехаш, царна из дагавоаландаь, шоана лой, аз питна йилвергва из. Аз Ӏехавергва из, аьнна, аьлар, йоах, цу кхалсаго. ЧӀоагӀа ловр тхона из хӀама де дезар Ӏа, аьнна, аьлча, ший мел йола хозаленца кечъенна из Журайжа духьалъяхача, لم يلتفت إليها, вӀалла цунгахьа дӀахьежанзар из, йоах. Журайж вий, цунгахьа дӀахьежанзар, йоах. ВӀалла уйла дӀаяханзар цун цунгахьа. ВӀалла харцахьа уйла чуензар цун. Иззал ший иман чӀоагӀа долаш, Даьлах кхерар, Ӏибадат чӀоагӀа долаш. ТӀаккха цунца ший хӀама ца хинначул тӀехьагӀа цу Журайжа совмаӀат аьнна оал цох, цу цӀа дий, цу Ӏибадат деш дола цӀа. Цу цӀен юхе цига чу жега воаллаш цхьа Ӏу хиннав, хьайбаш доаржадеш. Из цу Ӏуно фу деш хиннад аьлча, ше кӀаьдвелча, укх Журайжа цӀа долча метте ӀиндагӀе кӀезига шийна салаӀа хьатовжаш хиннав из. Укхун цӀен из хьагаргавена хьатайжача хана, из Ӏу волча тӀа а яха из кхалсаг, из Ӏу Ӏехаваь, Цунца цхьана зина даь, цун дезалхочох кхийра из, йоах пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха цо фу даьд аьлча, ер бер мичахьара денад хьона, хьанна да ер бер аьнначул тӀехьагӀа, укх берий да Журайж ва, аьннад цо, цу кхалсаго. ТӀаккха из аьлча дӀа а баха цар, цу цӀагӀара хьаараваьккха, укхунна а йитта, паргӀа аьнна цӀа вӀашагӀдаьккха, дохадаь цӀа дӀа а даьккха, геттара укхунна шийна Ӏазап тела, етта уж болабенначул тӀехьагӀа: «Ай, фу даьд шоана, ما شأنكم؟ Фуд шоана даьр, шоана даьр фуд?» — аьнна, хаьттар цо, йоах. Журайжо, цунца цо хьамуча хов. Ай, цар аьлар, йоах, иштта зина даьд Ӏа, ер кхалсаг хьона берах хиннай, йоах укхо, укх берий да хьо ва, йоах укхо, аьнна аьлча, хьадоаладел из, хьадал из бер, аьнна, аьлар цо, йоах. Хьоарчадаь юкъе доалаш, хьатта Ӏодаь зӀамига бер да из. Из бер хьадал аьнна хьаденачул тӀехьагӀа, ламаз де вуц со, аьнна, аьлар цо, ламаз дергдар аз, аьнна. Мегаргда, аьнна, цар аьнна, дӀаэтта ламаз дир цо. Из масса ракаӀат хиннад, фу ламаз хиннад белгалдац, ламаз дир цо, йоах, ламаз даь, цул тӀехьагӀа дӀатӀаваха цу берий кера тӀа иштта хӀама ӀотӀаӀетта, аьлар цо, йоах: «يا غلام, хӀай кӀаьнк, — аьлар цо, — من أبوك, хьа да малув?» — аьнна. ТӀаккха бер хьайистхилар, йоах: «فلان الراعي, хьанехк даь Ӏу ва-кх, хьанехк даьр вий Ӏу, из ва-кх са да», — аьнна, аьлар, йоах, кӀаьнко, беро. ХӀаьта Ӏодаь зӀамига бер да из. ТӀаккха из фу дар аьнна аьлча, цун карамат яр из, цун сийлале яр из, ер Даьла вели хилар, Даьла гаргара саг хилар, чӀоагӀа Далла Ӏибадат деш, Даьлах кхераш цӀена саг ер хилар, укхун караматана Дала из бер хьайистхилийтад цунна. Деррига Даьла низ кхачар да из. ТӀаккха юха из бер хьайиста хинна, цу беро из ӀоцӀенваьчул тӀехьагӀа тӀаккха тӀабетталуш, укхун барташ доахаш, укхунах хьахьекхалуш, къинтӀера вала тхона яхаш, юха, дий хьона, бехказлонаш кхувла болабелар уж. ТӀаккха аьлар цар, йоах: «Оаха дохадаь цӀа дошох хьадергда оаха хьа». Журайжо аьлар, йоах: «Дошох ма де, са хиннача тайпа топпарах хьаде из», — аьлар, йоах. «Са хиннача тайпа юха хьа а де, Ӏооттаде са из топпарах цӀа». Иштта из къамаьл дийцад пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. Хьажал, цу къамаьлагахь вай хьаэшаш бола пайда фуб? Иззал цӀена саг из воллашехь, ший нанна яппараяь хиннаяц цо, ший нанна теха хиннаяц цо, ший нанна во бӀарахьежа хиннавац из, ший нанас цо яхар ца деш Ӏийна хиннавац из, цунна хьакъ кӀалдита хиннавац из, наьнас во хинна саг вац из, воккха Даьла вели ва из, Далла Ӏибадат деш, Даьлах кхерар чӀоагӀа долаш, цӀена волаш, дуне дита волаш вола саг ва из. Из иштта воллашехь, цо ший нанна ца денна долаш дола жоп ший Далла духьал латтандаь мара кхы бахьан доацаш. Из бахьан ма хиннадий цун. ХӀаьта а Дала цу наьна хьакъ сов чӀоагӀа хиларах, цу нанас цунна даь дуӀайна жоп денна Дала зийнав из. Из испытани яьй цунна Дала. Бакъда цу зергахь Дала цӀена волаш юха хьакӀалхарваьккхав из бер хьайиста хилийта. ХӀана? Ше цӀена саг из хиларах. Цо хьахайташ дар фуд? Цу къамаьло хьахайташ дар наьна хьакъ чӀоагӀа хилар. Наьна хьакъ а, даь хьакъ а иштта чӀоагӀа ба цар болх. Пайхамара тӀа а вена, Ӏалайхи ссалату вассалам, цхьан къонахчо хаьттача: «Я РасулаллахӀ, эггара укх лаьттан букъа тӀа со дикагӀа хила везаш вола саг малув?» — аьлча, «Хьа нана я хьона», — аьннад. «Укхунах жоп ма хиларий сона, тӀаккха кхывар адам ма дий цо», — аьнна, шозлагӀа юха тӀахаьттача, «ТӀаккха малув со дикагӀа хила везаш?» — аьнна аьлча, «Хьа нана я хьона», — аьннад. ТӀаккха кхозлагӀа юха тӀахаьттача, «Хьа нана я хьона», — аьннад. ДиъазлагӀа хаьттача тӀехьа «Хьа да ва хьона», — аьннад тӀаккха. Даь-наьна хьакъах дерриганех диъ дакъа дича, кхо дакъа нанна а денна, цхьа дакъа даьна деннад пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. ХӀана аьлча цу нанас хало я цо ловш яр. Бер керахь долаш, ийс бетта керахь хьакхедеш, юха дунен чу доаккхаш, юха бер доккхадеш, леладеш, цӀендеш, цу нанна хулаш йола хало бахьан долаш, из нана езагӀа а, бочагӀа а лаьрхӀай, бакъда шинне хьакъ, даь-наьна хьакъ чӀоагӀа да. Цудухьа царца дика хилар а, нагахьа санна царна халахетар даь, цар юхь йоагаь саг вале, уж къинтӀера бахар а, хӀанзчул тӀехьагӀа дика хургва-кх со аьнна, царца дика а волаш, иштта дӀадахар а, из тӀехьа да-кх вайна. Веза хинна волча Дала товфикъ лолда вайна. ВӀашагӀкхетар Даьла духьа хилда вай. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.